radoše nikom. Od komando Milanković Veljka, gde god bili ustaše pobili. Milanković Veljko Svučijaka, to je simbol srpskoga junaka. Kada sukob nasuti krvavi, ubić kod Knina se javi. Kapetan ga Dragan pripremio i veštine ratne naučio. Obuku je novu savladao, prnjavorske klinđe formirao. Derventa ođaci, svuda stigli Veljkovi vučjaci. Jasenovac, Pakrac, Okučani, hrabro Veljko srpski narod brani. Oj tuđmane, Srba se okani, jer bi mogo visiti na grani. Ni Švaboti pomoći ne može, bije kad se Srbi slože. Od Smrtića, Medara, Trnave, u žestokoj borbi Veljka rane. Gips na nozi i šipke mu teške, zlikovce je tukao bez greške. Najpreče i posle zatvora, ni čvrsto koridora, s komandantom Momirom Talićem i ministrom Milanom Martićem. Dok sam bio u zapadnoj Slavoniji ratištu, imao običaj da kažem da se Jugoslavija, Srbija i Bosanska Krajina brani tamo na Savi. Odavde sa ovog mjesta u ime boraca specijalne jedinice za specijalne namjene i svoje ime ja Srbinu u Bosanskoj Krajini poručujem da se Bosanska Krajina brani ovdje u Derventi. Poručujem također da se ne plaše ustaške gamadi, jer niti su tako strašni, niti su tako opasni kad se susretnu sa neprijateljem ravnim sebi, sa protivnikom ravnim sebi. Mi smo to neki dan stavili. Opet hrabro graniše viteza Milan